abuelo, sube la loma y sale pa' chapeao. Espera la señal del gallo mañanero y comienza a pinchar, porque ya sé que al que madruga seguramente Dios lo ayuda. Los cubanos partieron la loma, Guajiro en La Habana. Saludos amigos y seguidores, por aquí Tormenta, desempeñando el papel de la chismosa en esta espectacular obra. Suscríbete a nuestro canal. Besos.